Kita malah ngerasa pemerintah tidak paham apa yang kita alami. Leonard Hartono, The Outpost. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada teman-teman semuanya. Saya ingin mendengar dari berbagai macam background yang berbeda-beda, apa yang bisa kita capai masa depan, dan bagaimana kita memperbaiki bangsa ini menjadi lebih baik. Ada 3 poin yang saya ingin sampaikan. Yang pertama itu mengenai komunikasi. Ada sebuah disconnect antara yang memimpin dan juga teman-teman di lapangan. Perlu kita ingat adalah 15 juta, 20 juta investor ini lagi pada rugi semua dan mungkin mulai hilang harapan. Sedangkan di atas kesannya selalu membicarakan seakan-akan there is nothing wrong.